Kino ni ikiganiro My Life My Story. Uyu munsi umutumire wacu novuga ko ari umuhungu, abenshi baramuzi mu gisagara ca Bujumbura, akunda akorera cyane impande y'aho bita kuri Regideso. Reka tumuhe akaryo atwidondora. Ego, murakoze cyane kunyakira. Izina ryanjye nitwa Amajyambere Juvenal, nkaba mvuka i Gitega muri komine Bugirazazi, nkaba nubatse, nkaba mfise abana babiri. Ego, murakoze. Majambere, kino kiganiro ni My Life My Story, ubuzima bwanje inkuru zanje. Wodusangiza inkuru ziwawe kugeza aho uri? Iyi nkuru ziwanje nukuri ukuntu mbayeho nyene, unajya kuri Regideso nsanzwe ndi umuntu asanzwe adandaza amayinite, nkaba ncunga n'imodoka z'abantu kenshi. Ego, ubuzima bwanjye rero nyene mbayeho imbere yo kubura amaguru ubona, nkaba navutse nkomeye, ndajya kw'ishuri ndigana n'abandi bana, hanyuma ngeze mu mwaka wa kabiri niyo igiti cyangwako mvuye kw'ishuri. Ego, ubuzima burabandanya, bandanije ca ndonka umugiraneza ampa ahantu mbi no kugira nige, nawe biramwankira ibintu vyo ahantu yaba yarabaye biranka nyene yohaguma, aca arimuka, rero mbona guhagarika amashuri nca mbandanya mu vy'amayinite. Ego, murakoze. Uvuze ngo wavunitse wiga mu wa kabiri, inyuma yaho amashuri waciye uhagarika? Ego, nyuma yaho jewe naciye ndonka umugiraneza nyene ampa ahantu mba, ndabandanya niga i Bujumbura gatonya, nawe ubuzima buramwankira kuko niwe yarantunze. Ivyo kubandanya amashuri ca ndabihagarika, nca mu vyo kudandaza amayinite muri ville. Ego. Umwanya wo kuvunika no kuza i Bujumbura no gutangura kudandaza amayinite, tubwire byari bimeze gute? Jewe umwanya wo kuza i Bujumbura, mu bisanzwe ukuntu naje nyene nje nkikuramukanya ndamutse inshuti, igihe nyene isoko itari bwashe muri ville, ndabandanya nyene ndandaza utuntu twiyeboyebo, isoko rero kirasha ihiye nyene, ca mbandanya mu vy'amayinite no gucunga iziyo modoka ubona nyene. Yego. Wewe ko wari waravunitse, kubera ko utiyumviriye kuza gusaba canke kwirirwa uteze amaboko, uca utangura, canke warabikoze navyo hama urabiheba? Aya, jewe ibintu vyo gusega ntavyo nigeze njemwo, kubera je ndabona ko ari ibintu biteye isoni gusega ufise umutwe ukomeye, ahubwo wokoresha umutwe wawe uko ungana kose ukiyungunganya, n'utwo dukenya woronka turakubeshaho udateze amashi y'abantu. Yego. Wavuze ko ari umuntu yari yakuzanye wo gutunga ino kugira utangure kuja kwikorera, kandi na eta n'ukugene wari umeze, hari ivyari vyabaye nk'ingorane kuri uyo muntu mwari mwabana, wari wagize ikibazo, hamuca uvuga ati reka nimenye rero ntangure kuza gukora ivyo ukora ubu? Yego, kubera ivy'uwo muntu yarantunze, nabonye ubuzima nabo nyene bumwankiye butaza neza, none mu gisagara biragoye. Nca ndonka umugiraneza ngurana amafaranga makenya, nca ndayadandarisha aho nyene muri ville isoko itarasha, hanyuma imaze gusha nca ndiyeranja buhoro buhoro, ndonka umutahe w'amayinite, nca ndayadandariza nyene kuri Regideso mbona. Yego. Umunsi wawe uba umeze gute? Ni ukuvuga uvyutse mu gatondo, akazi kawe umunsi wose ugera gute uhereye mu gatondo gushika utahe? Kene kuri umunsi wose nk'ubu, kubera nyene urabona abantu tudandaza amayinite turi bakenya, ku munsi ndashobora guca nk'2500 canke 3000. Yego, kandi ayo urumva ndiye 1000 si makenya. Jewe umukenyezi wanje nukuri twabonanye meze uku nyene, arankunda kubera nyene abona mfise umutwe wugurutse wo kwibeshaho, aravuga ati umuntu ubumuga, umuntu atamugaye mu mutwe tuzobaho, aranyikundira nyene turubakana, urumva turamaze kuvyarana, Imana yaciduhezagira. Yego, twibereyeho nyene, umukenyezi wanje nawe akaba asanzwe ari umurimyi. Yego. Mubana ino nyene Bujumbura? Aba ruguru i Gitega, asanzwe ari umurimyi. Hari abantu nk'uko babivuze baba bafise ubumuga ku mubiri ariko bagaca bagira n'ubumuga mu mutwe, bobo ntaco bavugako? Je nukuri mu bisanzwe umugaye. Umugaye ufise umutwe ukomeye, inzira si yo kujya guseka, inzira niyo kurondera igikorwa wokora, kandi icyo gikorwa ukora kubera umutwe uratera ukura mu bintu vy'urudandazwa ikazoguteza imbere. Kandi n'uwo ubwiye ati ngurana umutahe n'uyu n'uyu, abona yuko uri ku kivi, ntashobora kuyakwima. Mugabo uriko umubwira ikintu yogufasha uvyuka gusega, akibona yuko uriko uramuhenda. Yego. Wewe hari abo umaze kuvugana nabo ukabaha uwo mutwe? Je benshi nukuri baramba benshi. Hariho nk'uwaje kunshorera nyene asanzwe agendana ubumuga, mwa nkaba ndamuzi nyene azega. Ndamubwira ati: "Muhungu, uraraba muhungu, uhindura aka kazi ko gusega ntibibereye ukuye nk'umuntu w'iwanyu uriko urasega. Mu bisanzwe nta mateka bitanga." Ubona nk'ubu hariho nk'abantu usanga nk'umuntu afise amaguru n'amaboko n'abana, ugasanga abo bana bavyuye ijoro aja gusega akomeye. Urumva yuko nk'uwo muntu mu bisanzwe ata kazoza keza afise, ntibibereye. Je mbwa nk'ubu ndashobora kuvuga ati ndavyutse ndagiye ku kazi kiwanje, ndadandaza amayinite, n'umuntu ambonye ndiko ndakora navuga ati uyu muntu niwo mufasha, hari icyo umuntu yoba amufashirijeko. Yego. Inyuma y'uko ubona hariho amashirahamwe menshi ahurikiyemwo abantu bagendana ubumuga, ubu buri muri amwe, hari igihe muhora muzana mukavugana ku vyerekeye abantu baba bamugaye bashize imbere gusega, apana gukora nkawe nk'uko bigenda? Je nukuri mu gisagara nyene ca Bujumbura hari abantu bamwe bamwe mbona ubu bari ku kivi bakora, n'abandi nyene bagifise iyo ngeso yo gusega. Ubu rero urumva ni ukuza turahimiriza nyene abo basigaye muri iyo nzira yo gusega nabo babihebe, bapfume baja mw'ayo mashirahamwe nyene, canke naho baze baraba nyene biyungunganya mu buto dukenya basega batubika, ku buryo azoshika kuri ya ntambwe nawe akadandaza akantu gatonya. Yego. Nayo urumva useze no munsi ujya ugaruka hahandi, nta ntambwe uzokwigera ugira, uzoguma hahandi nyene. Uvuma uja mw'iryo shirahamwe, canke nawe ugahitamwo mw'ayo mahera usega baguha, ukayazigama, ukazana umutwe ukadandaza. Vyo nico nohimiriza abantu bagendana ubumuga n'abakomeye ko boheba iyo ngeso. Yego. Majambere, tugushimire ku mwanya wawe. Ego, murakoze cyane, nanjye ndabashimiye mwanyakiriye nkamwe mw'iki kibanza cyanyu. Urakoze cyane nawe ko twitaba. Turabashimiye mwese mwari twari turi kumwe muri kino kiganiro. Naho ubutaha mu kindi kiganiro kizokurikira.